di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A-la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 . Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Dan Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi ban o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di riba meta. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Manase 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 ku mi lenga na boka. Mi lenga original den santuario di Afrika ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason, e sagrado religion di Bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan Pierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi man o divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke, grita kola. Ai ta yu ochi di riba mesa. Allá mi guaracha. Bon dia, bon dia. Contento cu nos te awe atrobe. Spera cu mi sonido ta bon, pasobra mi ta usando un otro microfon. Pone mas cerca di mi aki. Um, nos ta keda riba e tema cu nos a bisa cu yen di entusiasmo un gran parti di pueblo ta vota. Anto nan ta nan mi kita e fan. Sí, nan ta vota ku e speransa ku esnan ku ta bai representá nan ta monitoreá loke ta pasa den gobernashon i ku nan lo hasi uso dje posishon ku a konfia nan pa nan krea oportunidatnan nobo pa e generashon eksistente awor akinanan, pero tambe pa e generashon ku ta bini. Lamentablemente, awe lo bosan lo bolbe mira, si, awe lo bosan lo bolbe mira ku hendenan ku nos ta manda bai dilanti bai wak e kosnan, Sea ku nan ta haña instrukshon for Hulanda, sea ku nan ta haña instrukshon for di e hendenan ku hinka sèn den partido, kon tal ta ku e promé kos ku nan ta bai wak kiko den e plannan eksistente ku tin, nan por slice e salami di manera ku nan amigunan por bin na remarke pa un pida djesei. Te si nan ta papiando mes di ku Pasobra nos a tende minister Dorothy Pieters splika ku un programa pagá kaminda Natalie di mas, direktora di mas ta hasi e pregunta ku nan a skibi p'e hasi, no komo periodista. Ta un programa pagá e ta, ta nifiká e script ta pa hasi propaganda ku GMN ta masha bon bezig, VVRP ta masha bon bezig ku e plan di vishon Sakito, Ref, te i Colon ta plannan masha bon mes i ku henter e desaroyo di mangrove ta masha bon mes i ku esnan ku ta kik riba dje ta kikdónan ta. Esei ta loke nan ke laga abo komprondé. Nos ta bolbe bin bèk, to e aki nos no ta bai para ketu ariba loke nos ta pensa. Nan mi pone esaki. Akinan nos tin un artíkulo di un planoloog hulandes. Anto bai bo tin diferente hulandesnan pendiente di loke e oportunidatnan nobo na Kòrsou ta abri paso e merkado di kas na Hulanda ta bou di bastante preshon ya ku awor a keda kla ku gobièrnu hulandes den su maneho a permití kompanianan grandi kumpra un kantidat di propiedat na e diferente siudatnan na Hulanda di manera ku e pueblo bon studiá no por match e preisnan eksorbitante ku nan ta pidi i nan ta pèrdè den e bòt ku tin wòrdu hasi nan ta pèrdè kontra dje makelaarnan aki. Ke si nos mester keda aki masha masha pendiente di e interes di Hulanda pa aki Kaminda e preisnan ta bon, kaminda por manipulá polítiko, kaminda por manipulá ministernan, kaminda podisé ministernan tambe tin nan dòbel agenda, ke desir di ku podisé ta bin hasi un plan bon fe Hulanda pero e e interes di e minister ta mas grandi ke e plan di nan ku su amigunan di manera ku e plan bon ku tin di bin pa Kòrsou ku bo a konfia ku e kos di mas mihó ku tin di bin pa Kòrsou no ta bini. Akinan tin un artíkulo di Frans Griffioen, e ta planoloog, no, na Hulanda. Anto e ta bisa ku el a nase na Kòrsou i den forma regular e ta kada tres aña na Kòrsou. El a bin Kòrsou kada tres sigui. Anto e ta bisa akinan nos tin e tendensia di kere ku tramentu di edifisio nobo, hotel nobo, infrastruktura nobo, ku esei ta adelanto ekonómiko i pa esei bo mester sakrifiká tur kos. E ta bisa e nieuwbouw is pronto ta ser usá, anto nos ta lubidá tur e edifisionan ku ta pará bashí, nos ta lubidá e edifisionan ku ta wòrdu deskuidá i ku ta duna un, eseinan ta duna un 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 sentido, un sintimentu komo si fuera ku e ekonomia di Kòrsou juist no ta bai dilanti. El a mustra un par di ehèmpelnan akinan, abo tambe lo tin un kantidat di kos, e bisa Larkada den e área di Santa Rosa, Schotgat, en ta numa un kantidat di otro kos. Mi punto no ta pa mi bai den su ingezonden stuk, sino pa bisa ku ora bo tin kapitaalvernietiging akinanan ku bo no ta drecha esakinan pa bo por tin un mihó uso pa nan pasobra e ta sali muchu mas efikas i konservashon di e historia, e arkitektura Clave ei ku hopi bia nos ta descuida pero e hulandes ta bin bin cumprele manera na Hoofdstraat. Anto e nan ta tin hopi tereno. Anto parti patras nan ta traha nan kosnan nobo. Ke si e punto no ta ku nos no tin oportunidat, e punto ta ta ken nos ta duna e oportunidatnan úniko aki ku Kòrsou ta ta ofresé. Anto ki benefisio Kòrsou tin for di esaki? Dikon mi ta bisa esei? Pasobra a menshoná ku tin masterplan, mester a ahustá e masterplan pasobra Renaissance ta teinan, despues a traha a disidí ku ta traha dos cruise terminal einanan, CPA ke traha un carnival un un meskos ku nos a tin Emmastad ku Julianadorp, e tambe ke traha su segregashon di turista so pasobra segun e ora bo sera e e turistanan den loke nan ta yama cruise tourism kon nan ta yama e kos village ku e ora e e seguridat di e turista bon komo si fuera ku yu Kòrsou ta bèsi turista. E ke si nan ta kibra tur integridat tur e interkambio ku Turismo mester brinda na nos bishitantenan, anto mas importante ainda ta kibra tur e oportunidat pa den forma otro e yu di tera partisipá den e posibilidatnan ku e desaroyonan ku ta ku ta ku ta enkaminá pa gobièrnu ta permití pa e yu Kòrsou gana fidje. Tur kos ta CPA ke tin e tiendanan bo ta paga CPA, CPA ta regla pa e barkunan hende bin bin ku e porkerianan di e barkunan sin tin un stashon di chupa e awanan einan mes limpia kobra un bon preis p'e pasobra basha riba laman ta kosta masha pisá. Enton nos ta kohe basha riba laman. Anto Frans Griffioen ta bisa bo ku bo tin di tene kuenta pasobra bo tin di tene kuenta ku tur e kosnan ki nan ki impakto nan tin riba bo medio ambiente tambe. No, nos ta kue nos mondinan, nos ta raspa nan. Nos ta kue e mangrove, Corendon a trae la raspa un sèt. Te awe ta p'esei nan yama Corendon Mangrove Beach Hotel pasobra nan tin un deuda di konsenshi pa kuminsá planta bèk. Te awe nan kuminsá planta. Mi sa ku nan tin e boluntat si. Mi sa ku nan a komprondé ora nos a bisa nan tambe ku no kere ku bosnan a tira santu den nos wowo ora bosnan stratégikamente mira ku tin un grupo G seis ku ta bay hasi ferfelu i lo sigui hasi ferfelu pasobra bosnan ta bendiendo bosnan mes komo Corendon i no komo Corendon Mangrove i te ainda bosnan no a duna a ni pa yòkè bròkè Ku e un par di baki di tera hinka gaña hinka mangrove bisa bisa ka potret wak ku nos kuminsá planta palunan di mangrove pa un dia nos asina krese. I nos sabi tambe ku gobièrnu no a bai tras di e plan di Corendon pa drecha e sirkulashon di awa ku apenas lo kosta dos mion. Anto gobièrnu tin un plan mas mihó pasobra Frensnan ke traha un restaurant na fase dos meimei awa. Anto p'esei gobierno ta wele hinka sinku miyon di bo plaka atrobe. Danki Dios tin un CFT ta blobi bisa nacionnan presenta cifrasnan, por fin e cifrasnan a cuminsa core. Minister Dorothy Janga Pieters a cuminsa presenta e cifrasnan y nos ta cuminsa un bista cu e proyecto ainda no ta cla. Mi sabi cu ayera riba e asunto di con nos ta planifica robes. E ta bisa, nos tin di hasi un kos, Frisiun ta bisa, ga iets doen aan ruimtelijke planning en stimuleer verantwoorde ontwikkeling. Kiko ta verantwoorde ontwikkeling anto? Kiko ta verantwoord? Pasobra e ta bisa, ta mira verantwoorde ontwikkeling. Ke si ora bo ontwikkeling ta verantwoord, ta nifiká ku finalmente yudan di tera ta haña un fair chance den e negoshi ku bo ta harma akinan. Ashley tin di yega ainda, Ashley a kedi topa no bin bin den e programa awe tambe. Ker di si e pregunta klave ku nos tin di hasi ta, un ta kritiká nos ta kritiká pasobra abo ta testigu no. A basha na airport edifisio di LM abou, nan a basha e catering abou, nan a disidí ku e presiosidat mal tené di e edifisio bieu na airport un dia nos a gaba No ta sirbi a traha un kos nobo ku sèn di pueblo ku a resultá un porkeria grandi pasobra sèn a desaparesé. Kese nos ta paga p'e kon asi? Nos a keda ku un airport no internashonal di taya ku despues e grupo nobo ku a tum'é huntu ku gobièrnu mester a bai kondishoné pasobra un di e kosnan klave ku nan lubidá ku mester tin aircondition den dje. Yori ata na awor ta pone tegel, ta kita fan, ta pone airco, ta sera porta, anto ainda Tin reklamo riba e reinan largu na imigrashon ku duana pasobra no tin espasio. Anto guess what? Nan bai usa awor henter e edifisio bieu ku nos a bisa ku no ta sirbi i ka duna un miho mas o menos sirkulashon, aunke ta ta un lapi pasobra un ta konforme di e edifisio a amplia un plan, sino ta konkel a konkel e dos koni den otro di manera bo ta ba riba, ba abou, anyhow, kon tal ta ku bosan ku ta bia sabi miho ku mi kon e kosnan ta hinká den otro. Nos sabi tambe ku ta tin master plan tempu ta tin Hazeleger traha pa spesialista hulandes na DOW. Nan ta ke pa bo mishi kuné. Anto kiko ta ta pasa einan? Ta lugá e tira palu, ta lugá e basha sushi, anto finalmente a aparesé un hòmber ku kurashi, Adriaan Dutchgrier, ku a lòbi a traha na su kas e aquarium ku dia nan a ser'é pasobra nan dia el a tira e e e hendenan tira hende ku ta busk'é pa mata pasobra polisnan a bisa ku te a kohe kargamentu di droga pasobra polisnan mes no a hasi nada kuné anto nan a bisa e e doño di e droga ku ta ta Helmin Wil ta ta Adriaan Schrier a kohe kos ei anto ya nan ta busk'é pa mata i el a durmi prepará pa si nan busk'é pa mata i ora ta nan promé ku no ei kon tal el bai seis luna será konsulado merikano a kai den dje kon tal ta mira e desaroyo ku a bini na nan un desaroyo ku nos master plan no ta tin pero sólido promé e sikuaria despues e e diferente fasilidatnan pa hende bai landa einan, despues siguientemente kreamentu di fasilidatnan pa hende por kome bebe, siguientemente trahamentu di Lions Dive Hotel, siguientemente trahamentu di aquarium, siguientemente drechamentu di un isla mas kaminda e mes a traha su hotel ku ta ei ainda, siguientemente e boulevard ku a kaba di pone i konkretisá kos riba dje. Awe ta kue un yamada i mi ta bai live ku e yamada aki pasobra mi no tin Hazet, bon dia. Hey, Antico, bon dia. Kimen nos ta kue masterplan di Ref, nos ta kue habitantenan di Ref ta reuní awe, nos ta kue stadion di Ref, nos ta kue Schotte a drenta Ref. Sí, laga nos ban kue esei. I ora bosan ta sigui mesora riba Radio New Song, nos tin e informashon pa bosan. Sí, Hazet, ban. Bon dia, bon dia Azet. Un placer pa ta den e programa. Nos a saluda e publico na Radio New Song tambe awe. Korekto, laga nos para ketu un rato riba ku ta ta yega ora si pa nos evaluá nos masterplannan, no? Pasobra tin un masterplan pa desaroyá ref ku Zakito, pero tin yen kaiman na boka e riu ku a drenta den e planennan. E un di e kosnan ku nan ke promó di hasi ta ta basha stadion di ref abou, nan tin un tal Henk Jagersma ku tin un karera bastante interesante si na Hulanda, no, e ta un hende di Friesland, e ta den politiek, e ta den Partij van de Arbeid, e ta den Tweede Kamer, e tabata ta woordvoerder pa e parti di di Ministerio di Defensa, siguientemente e e tin yen pechi bisti. Anto nos tin di sa si ta ken e meneer Henk Jagersman ta ku a bin Kòrsou, no, den kuadro di landspakket la mi sak'é bon bon pa mi wak, pa mi no papia ko'i kens, no. E landspakket uitvoeringsagenda punto E 7.4 uitwerking principe notas over gebiedsontwikkeling Rif en Kolon te a yuda harma esei pasobra e tin su mes makelarai na Hulanda e tin un na Kòrsou tambe. Ta nifiká e ta yuda ontwikkel e área ei no den direkshon ku e ke ku e ta konvensé otro pasobra asina konvinsiente si lo mester ta pasobra e ta ta den e ta den yen otro kos na Hulanda ainda no no e ta e ta den por ehèmpel e hecho ku e ta ta den ado área di ado Den Haag. Nos sabi tambe ku e ta den, na mi promo di lesa esei pasobra awe wowo bira no si, e ta den Sintrus Achmea, einanan te ku 2008 e tabata ta einan komo un dje CEO-nan. Nos sabi tambe ku e ta den Pensioenfonds, E ta un miembro aktivo di Pensioenfonds Ayananan. E ta basta nominá komo un persona basta un bon trekker den Vastgoed Award di 2012. Ta bon pa nos sabi ku e ta harmando un kampaña, anto esei mi ke pa hendenan wak, e ta harmando un kampaña awor akinan pa kere ke por kue yu di tera kabes abou pasobra segun e ku su kampaña di komunikashon e ta bai brua e mente di yunan di Kòrsou pa nan komprondé ku ta masha bon mes pa basha stadion di ref abou. Anto asina tin mas hende ta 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 harmando ta drentando den e área di ref Ku e pensamentu ku awor a yega ora, meskos ku nasi ariba banda Frederikstraat pa riba, Hoofdstraat neinan, awor a yega ora pa e yu di Kòrsou òf e yu di tera ku ta biba den otro banda pa kore ku nan, duna nan un otro lugá pa bay biba paso ta e otro banda ei e ref ku Fundashon Ref i ku e pueblo di Ref a traves di diferente proyekto a mustra ku kasi ta un un teater na aire ta un teater históriko na aire na aire liber awor trahando tur e mosaikonan pa mustra kon importante e edifisionan ta kon importante e historia di hendenan ku a nase biba einan un Eli Suliana un Na mi wak ken mas nos tin nan. Nos tin diferente hende, pintor nos tin, Brion nos tin, Piar nos tin, diferente politico Colá nos tin, tambe diferente skibidor di poesia y bukinan. Ke desir di nos tin un kantidat di hende ei denter nan ku a hasi pa hasi e área ei Importante, Gobierno nunca un paga tino ni den su maneho di cultura, ni den su maneho di economia, ni den su maneho turistico pa por sali na bisa wel nos ta na altura cu CPA ta bisende nan no drenta otro banda, kico ta e problema? A pone un guardia di policia nan ke si di otro banda ta safe, ke tu bay ta mandende nan punda so caminda e negociante hulandes ta pa eynan esnan core of caminda otro negociantenan ta pa eynan esnan core. No, ora bo ta invertí no, den un masterplan bo mester tin e kurashi pa bo analisá. Por ehèmpel, a analisá dikon e awa no ta sirkulá den mangrove, ku e awa ta bomba. Awor ta pa duna un krítika riba mangrove, e echo ta ku ántes e entrada ta ta via Sint Anna bai. Ta djeinan na traha riba un riba viadukto laga e burakunan den laman habrí ku tabata kore bai te na Zakito. Tiki tiki nos a bai ta tapa. Habitantenan di Ref ta reuní awe ta riba e problema ei? E habitantenan, sí, pasobra nan ta bai haña splikashon di nòmbernan ku ta aktivo den purba. Bo tin di un banda Henk Jagersma ku ke konvensé e hendenan di Ref ku mester basha e stadion di Ref abou. Nos tin djaya bandanan Minister Cooper ku a bisa ku te si ta ekonomia basha stadion di Ref abou anke stadion Ref no ta di dje. Anto nos sabi ku hopi bia e ministernan tin nan influensha den kompanianan di gobièrnu manera CPA. Kaminda CPA ta kontratá hende pa kuatshen ku otshen florin pa ora. Anto e pregunta ta si e koni ta bèrdat. Kiko parlamentarionan ta bay hasi al respecto? Ta permitibel ku kompanianan di gobièrnu ta ser manipulá pa ministernan pa otro propósito? Anto ora kumpli ku e deseo di CPA kumpli ku nan deseo di pone Jan, Piet òf Kees riba e suma ei pa trae nan, kiko nan ta pidi bèk? Pa nan firma pa bin un un cruise tourism village kaminda ta tene yu Kòrsou afó òf paña un pida dje tereno ora basha stadion e refabó ku nan tambe ke un pida dje área ku ta bin liber einanan. Ke desir di ta preokupante pasobra den nos masterplan nos a proba diferente be bes tras bes ku nos ta kometé eror. Nunka nos no para ketu pa evaluá. Awor, ayera ta tin na VVRP un reunion urgente kaminda Carmabi ka tuma, ka firma sin bay wak, pasobra Carmabi tambe ta hunga kuerda floha no. Nan a dun'el e ta bon, korendo no añ'e, nan e fase un, fase dos, korendo añ'e fase dos. Awor nan bay manda un stagiair bay kana rond ei dentro nan, anto mira ku, epa, warda mi rato, e awa no ta sirkulá, ta p'esei e awa ta bomba. Awor si e awa no ta sirkulá no. I si nos sabi for di e pinturanan i e fotonan di antes ku ta via di Ana bai e laman mester drenta na e e kaminda e kaminda ku e rotonda ta mester drenta. Awor a traha tur e kaminda nei. Ta ki nos ta bai hasi? Nos ta bai kibra nan di nobo pa koba buraku pa pasa un pipa mas grandi. Anto fe unda e pipa nei ta bin. Nan tin di bin for e kaminda e cruise terminal nan ta. Ke si nos ta traha master plan ku yen buraku den dje. Anto e pregunta ta ku ainda E barí sin bòm di gastunan, aunke nan ke hustifiká ku ta shete mion so et karetera sali, un karetera ku no tabata nesesario awor aki si bo no tin plaka, pero a traha e karetera, a drecha te ku un kantidat di 24 mion kaba, pero nada no ta kla, mester drecha e kosnan ku Carmabi ke, e visitor center, mester drecha e sirkulashon di awa, mester drecha loke Corendon ta bisa e awa ta bomba mando lo stinki den su cushina y tambe den su comedor caminda e nan ta reclama cu e awa ta ole sushi, e ta ole fecalia, e ta ole pupushonan. Ke decir di. Digo, ora, por ehemplo, nos si basha stadion di Regenboog, ta kico ta bini anto? Si no, ta eina, ta eina e punto ta, esei ta e punto clave. Ken ta interesa pa basha esaki abou? Ki rol Jagersma tunga den dje? Ki rol Cooper tunga den dje? Ki rol CPA tunga den dje? Anto finalmente ta trata bay traha atrobe posibilidadnan pa Hulandesnan so bin biba kinanan. Ta p'esei mester saka tur yu di Kòrsou for di ref pa e Hulandesnan drenta den e área tambe. Ta nos tin di kere ku ta e Hulandes ta bay ta e solushon di e desaroyo ekonómiko. Anto kuantu no ta hendenan ku ta reklamando e edificionan di mas ku seis piso ku ta bai bini rondó di henter esaki to. Ken ta dunando un vision ku ta kuadra ku nos historia arkitektóniko einan? Ken ta salvaguardiando esei? Es desir, di awe ta bai un spièrtamentu ku tin un kantidat di kos ta tumando lugá ku ni maske presentá e masterplan, echo ta ku e awa no ta sirkulá den mangrove, echo ta ku ke basha stadion di ref afó abou, anto e pregunta ta Kon ta posibel ku un makamba ta bin ku un opdracht fo'i Hulanda pa hasi un kos den kuadro di landspakket, ta lanta un negoshi mas di makelaardij, ta nifiká kaminda e ta den ventaha pa bende den su konekshonnan ke tin na afó ku e konnan ke ta e traha, e ta pusha naturalmente pa e konnan ku e ke traha tòg? Te kon e ta bai pusha p'e? Anto na Kòrsou e ta bai harma awor un kampaña strooi sèn na radio ku prensa keseinan, pasobra tin hopi prensa tambe ku asina bo duna sèn nan ta bai papia loke bo ke i ta bai ben ta bai papia kosnan ku ta bisa bo si ta masha importante pa basha stadion di Refabò. T'esei ta nos nos por hasi na Hulanda tambe. Imagina bo nos yega Hulanda bisa ey tene ki boso nan ta usa stadion olimpico na Amsterdam basha ku abou. Mi ta start un kampaña pa bash'é abou. Ke desir di nos tin di tene bon kuenta di loke ta pasando, anto identifiká e enemy pa nos sabi ta ken ta move den nos komunidat. Anto kuantu preshon nan tin pasobra tur nan ka move den politika, den Tweede Kamer, den parti finansiero. Kiko ta nan ròl skondí di e otro pèchi pa Hulanda? Anto kiko ta e ròl pa ku gobièrnunan di Kòrsou? Den e ministerionan ta nan ta manda e batuta, ta nan ta e ekspertonan ku no por faya ku ta bolbe hinka nos den un kantidat di kos ku nos ta kere. Pasobra no lubida, un ta prome bia ta promo di harma un kampaña pa konvensé pueblo ku, ey, hendenan ka bisa bo ku no tin bon sirkulashon den awa di mangrove, ta nèkdó nan ta. Tur kos ta bon den mangrove. E palonan ku nan di ka traha e stulnan kuné nan trose. Awor nan ta realisá ku si nan ta trosé, ku nan ta dañá, ku no tin e posibilidatnan. Ta un pregunta klave ku nos a hasi fo'i tres aña pasá, Kuantu i ken a paga? CFT ke sa kuantu i ken a paga pa bin chupa e porkeria i kuantu aña kuantu tempu mas tin di chupa kos bai tira na nos laman? Ki ora ta limpia i protegé nos awanan? Ke desir di Tur e preguntanan aki ta brik i mester a ser kontestá den e masterplan i CFT ta na hali palu pasobra te ainda e problema na mangrove ta solushoná. Corendon tambe ta reklamando un kaminda na Hulanda. No lubidá ku nan tin un di nan top gunnan komo sekretario di kultura. Bo ta komprendé ke tambe ta sapateá bisando ey tin un kos Fofelo ta pasa na Kòrsou, pasobra apesar ku nan hinka tantu mion i nos ke hinka dos mion, nan ke laga nos hinka dos mion, pasobra nan mes ke hasi un kos di sinku mion. Chèk e kos ei, ta dikon ke gasta sèn ku no tin, anto por hasié pa ménos sèn. Ke si tur e kos aki ta bolbe bin na na diskushon pa nos komprondé. ku tin un kantidat di kos ku ora nos pone nos hendenan dilanti pa usa e tiki sèn ku nos tin pa nos rende mas tantu, nan ta wak kon nan ta saka probecho for di dje. Anto nan ta kere ku nan por disidí futuro di stadion di Ref sin ku ta tin un mandato duná na nan. Nan por disidí futuro di Kòrsou. Mi no sa na unda nan ta reuní, sí mi sa ku ora mi haña sa mi lo ta ei pa mi tambe mira kiko ta pasando, pero e habitantenan ta ta kore bon, ta tur dia ne habitantenan tiende ta kana drenta, bon dia meneer, bon dia señor, señor ta doño dje kas kinanan, kuantu aña señor tin ta biba den dje? Sí, anyhow purba modo di lanta informashon for dje nan. Anto tin un pregunta mas, bèrdat Fundashon Kas Popular den e kasnan ke ke bende e ke bende nan na un prijs mas alto na e gruponan aki? Esei ta otro pregunta. I ken ta relashoná ku esakinan? Bèrdat tin bisa ku Gerard Francisco Schotte tambe ta den e tim ku ta drentando refinan pa hasi meskos ku Jacob Geldekker a hasi na mas ariba na Langestraat kaminda awor aki nan e kos no ta kanando manera mester mester kana paso semper bai ta tin Geldekker bisa tin pidimenti sèn en bes di mira futuro di di e pais loke ta bon pa e habitantenan te mesun preguntanan ta al kaso awor aki nan. Ke desir di shona mañana nos lo por informa kon e reunion a bai kiko ta e informashon adishonal ku a bai pero tene kuenta ku ora bo stan kuminsa mira periodistanan ta kuminsa papia ey homber ta un bon plan aki pa basha stadion e refa abou kòrda ku ta Henk Jagersma ku Sandy Hulanda ta harmando e kampaña segun e por outsmart Yunan di Kòrsou pasobra yu Kòrsou nan tende kèns ku plaka bo ta ku'e nan pasobra ta makaku nan ta. Ok señor Vos, masha danki. Felis dia. Si, tur kurason. Si, esei ta e reportahe ku mi a hasi na Radio New Song. Ashley no ta teken si bo stan a tende direktamente loke mi a papia ku Radio New Song ku tambe ta ta asuntunan ku mi ta kera trata ku bosan awe. Ke desir di shonnan, na mi na mi splika bosan un tiki mas di Jan Henk Jagersma. Awor ami no tin problema ku niun hende ta bon kapasitá. Mi tin niun problema ku e hendenan aki a bin pa komo kandidato di Hulanda pa agilisá kos pasobra nan kier sa ku e yu di Kòrsou no por hasié òf e yu di Kòrsou ta muchu korupto ku dor di duna su amigunan e kos e kon ta bai manera mester ta. I tin hopi ehèmpel di ministernan ka slice kos den direkshon di nan amigunan. Kòrda ayera Ashley Mauricio a bisa un di e kosnan ka pone Helmin Wiels rabia den formashon di gobièrnu ta ora un di e integrantenan di un partido di kon nos ta parti e bolo? Kon nos ta parti bolo? Segun hende ora nan bira minister Ta nan derecho pa parti bolo pa nan amigu, anto kaminda nan mes ta den. Ke si di nos ta investigá meskos ku den gobièrnu anterior kua minister ta den kua tipo di negoshi ku ken, dilanti òf patras. Pasobra bo ta komprondé mihó di kua desishonnan ta kai tòg. Anto kon por ta kainka 27 miyon kaba? Abo bai recrea caba pasobra minister Dorothy Janga Pieters a bisa bo ta cana bunita riba e carretera nobo tin bankinan den solo cayente pa bo sinta recrea cu bo famia mientras tanto bo tras tin awanan cu tole pupu. En ta bisa si, m'a bis'é m'a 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 pidié laga ami entrevist'é Manera, pero no manera Natalie, ami tin un par di pregunta, kuantu hende bo a paga, ken ta e kompanianan ku ta chupa ketu bai e awa Bombay bai basha na unda na? Anto kon bo ta dañando nos awanan, kon bo ta protegé awanan? Ki ta pasa ku e awanan di CMC? Otro kos, kon bin e pipanan ku ta n'e parti di karetera yegando n'e parti pafó di Pater Ewusweg ta visibel ainda, ta paso e nivel di awa no ta yega einan, ta einan e putrishon, putrefakshon ta tuma lugá. Ta kiko ta e reunion ku a tuma lugá ayera urgentemente na VVRP? Òf ta gaña nos ta gaña? Karma mi man na kabes. Man na kabes awor, pasobra el a firma ku e ta bai mantené un kos ku bon por hinka un turista den ni un yu Kòrsou pasobra e no ta saludabel. Imagina bo. Ami ke sa si CFT ta puntra, bon, Despues di e tantu mion ku bai hinka no, kiko ta e garantia? Kon bin bo no a kuminsá promé ku garantisá ku e awa ei por wòrdu di pòmp? Di kon bo zòrg p'esei promé? P'e pipanan yega, e pipanan ta yegando awor SVB. Ker desir di dikon bo no a hasi sigur ku e pipanan ta yega di manera ku bo no di paga ñuene mas pa chupa nada tòg? Pasobra bo ta pòmp e awa bo ta mand'el pariba na e nan. Awor kaminda bo ta bai manda e awa tin un ta 34 mion mester hinka pa prosesá e awa mas mihó si no nan ta kohe bashé den piskadera bai ku chèns di kontaminashon di Dreams su beach i tambe kaminda yu Kòrsounan hopi penshonado ta bai lanta. Ke esei di un ta promé bia ku dòkternan ta konstatá iritashon di kueru di penshonadonan ka bai landa na Sonesta Beach. Nos a keda yam'é Sonesta Beach. Ke disidi, Shonang, nos ta ban, nos tin di ban para ketu seka meneer Henk Jagersman. Paso e tin yen sèn pa e stroi den media. Anto bo misa media kos todidu na haña propaganda ku ta bisa mester basha Stadion Herefo bou. Ta masha bon pa basha Stadion Herefo bou. Ta hende bobo ta bisa ku no mester basha Stadion Herefo bou. Ta koi kens pa no basha Stadion Herefo bou. Nos ta traha un otro stadion pa bosnan otro kaminda. Nos ta traha un stadion mas bunito pa bosnan otro kaminda. Pasobra nos mester dje tereno. Nan ta bisa awor nos mester dje tereno pa makamanan bin kumpra. Meskos ku CPA traha pa makamanan bin kumpra. Ta p'esei ojalá nos logra habri nos frontera rápidamente, si no te makamba nan ta kuminsá pone nan yate un tras otro na Skalo, n'e banda kaminda e barkunan di di fruta ei ta tini bai di Venezuela, anto n'e otro banda tur ora nan kuminsá hasi esei, bai purba moda di ki tempu ta sali yen hende bisa, no pero e barkunan ta mas bunita, e barkunan ta mas luhoso. Ke desir di den nos mes ta bai start un kantidat di kos ku finalmente nos ta bai mira ora e pipanan yega, ku ke pòmp nobo yega, ku por pòmp e awa di mangrove sin tin no di paga niun hende mas manda Klein Hofje. Mi ta garantisá bo ku nan ta bash'é den pasobra nan no por proses'é. Nan ta bash'é den piskadera bai. Anto ku e kontaminashon ta bira bin segun ku bientu bòltu pa e playa di Dreams, pa e playa di Sonesta i pa e playa dje otro hotel tambe ku ta trahando einan. I bai mas pabou e playa di Blou i e playa di di Boka Sabí ku ta skapa nèt nèt paso e boka ta koba bai aden bai te Beulen bai ta nifiká esei ta trese un otro movida di koriente. Ker desir di ku rason un hende ta puntra kinan Kleinhofje tin kapasidat pa atendé ku tantu awa sushi? No, Kleinhofje no tin kapasidat. Akinan ni Niovis Nicolas di señor Tico danki pa avisa nos. Segun ami henter gobierno ta complice di e asunto aki. Laga mi tende dia naturalesa fada y laga tur cos fracasa. Tin hopi situacion catastrofico na caminda pa e proximo shete cu seis seis. Ke deci dicionan nos por bay Hulanda bes e con aki? Pero ya ta fe ken na siña. Nos ta vota, enen ke bira parlamentario, ke bira minister, anto nan tin nan negoshinan dilanti, anto kor manera tin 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 minister ku bisa, sea ta dilanti o patras nan tin e negoshi ku ta duna nan nan parti for di dje. Kaminda te ainda OM no por a kohe niun. OM a move hopi bia riba redu. Dikon ta move riba redu na aki? Ku tin hende ka duna tereno, kaminda nan ta konstruyendo hotel, kaminda nan ta den e negoshi. Ku tin interes di dos grupo, e grupo Henk Jagersma ku ta e grupo hulandes ta midi forsa ku minister Cooper ku tambe ta bisa bo ekonomia basha kos abou. Anto kiko dje fundashon ku ta handle esei? Nan ta laga sèn stroba nan objetivo deportivo òf nan ta bisa e shownan ban un wen wen no? Dikon nos no ta usa e área aki pa hasié multifunshonal inkluso bai ariba tene un kantidat di piso asertá meskos ku bo ta duna hotel, bo a duna hotel Corendon. Anto ei dentro nan bo ta hinka winkelcentrum, bo ta hinka kas pa pueblo i bo ta meskl'é ku kas òf apartamento pa bende. Bo ta buska esun ku ta mira laman pa bende. I nan bo ta pone kultura, deporte, anto konsentrá riba e área ku ta duna muchu mas mihó di komo no ta bisa wèl mi sa ku tin un kantidat di barku di krusero ta bini nan. Ta nifiká si mi tin Un 4000 hende ta yega tur dia mi porta dilanti di e stadion di refinan, tanto ta esei ta e negoshi no. Si mi krea un kos na e stadion di refinannan, sea ta di benta, pero mas lihe kultural, deportivo, bo tin bo tin un kantidat grandi di hende ku lo hasi lo kumpra karchi di entrada. Bo por bende pa deporte flanel, bo por bende kosnan ku ta relikianan ku bo ke pa nan bai di Kòrsou komo pais deportivo kon nos a bati Feyenoord. Feyenoord ta wak ta den final. Bo sa ku nos a bati Feyenoord kuater pa nada, kuater pa nada. Bende relikianan di nos nos keeper. Laga e famianan, laga nos kuminsá awor e famianan ha Ato. Ke desir ta nos un konosé nos historia pa nos por balor'é, pa nos por kombertié den un kos turístiko interesante ke turista mester bai kuné. Bo sa kuantu hulandes ku no ta Feyenoord ta lo ta eens pa kumpra un kos bes Kòrsou a bati Feyenoord tantu pa na kuater pa nada den tal aña. Maske ta mama gai pa mama gai Di mi yu ku ta Feyenoord del alma na Hulanda. Ami lo ta promé ka kumpra flanel ei. Ki ora ku mi papia kuné na Hulanda mi ta bistié. Un hende bisa na mi, OM tambe ta bai tras dje, pasobra nan ta bai tras dje makamba nenan pasobra finalmente e plan hulandes pa okupá e teritorio, anto mai bo sa mes bon, okupá e teritorio ku hulandesnan pudiente den nos sentro di siudat, sakando hendenan for di Rif, sakando hendenan for di Skarlo, sakando hendenan for di Hoogstraat, sakando hendenan for di Frederikstraat, den bo sentro di siudat, ta nifiká ku nan a tene e yu Kòrsou p'e siglonan ku ta bini fo'i tur tipo di partisipashon den un ekonomia hustu, balansá. Te ora un brion ku piar nobo lanta. Te ora e hendenan ku no tin miedu di bisa, Ami ta independista, mi no ta willing p'e kos di tuma lugá. Pasobra e por tuma lugá na Hulanda i bin ku reglanan ku ta bisa, sí, pero pa bo kumpra meskos ku na Hulanda, pa bo kumpra bo mester biba den. Anto bo ta bo ta pone un barera i bo ta integrá, ke si bo no ta ekskluí e habitantenan eksistente den e área einan. Awor den tramentu di e karetera mi mustra bosnan un bia mas sobre tini mustra bosnan e koi no pa e ta duidelijk na mi wak ah esei no kier a baha esei no kier a baha e ta muchu ah na mi wak si awor e grabashon di mi ate el a el a el a baha mi ta laga bosnan wak un un grabashon ku mi a hasi ku ta mustra bo dikon nan ta as ariba otro banda anto kòrda no abo ku tin bo kas na mundu nobo ku Jaro no bende e makamanan mirando e desaroyo ku mi ta mustra bosnan awoki a kuminsá drenta kaba pa hasi mundu nobo ku Jaro di nan pasobra bo ta nan ta den e di dos área klave kaminda asta tin e stadion nobo di Jong Holland. Laga mi wak si mi por pasa esaki pa bosnan. Anto ora bosnan debe komprondé i mi ta kontento ku mi por a duna honor na un hende ku a bringa pa otro banda tambe. Dia e ta na bida mi no a logra traha e mi no a logra traha e e documentario chikito of algo ku ta riba e kanshon Otro Banda. Awel, awe Seth, ku bo permis, mi ta laga abo kanta Otro Banda anto pa nan komprondé ta kiko hende nan aki ke ta yag riba dje. Na mi dos sekonda. Ban wak. Permití mi duna un canto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama y mi tata na otro banda. Permití mi menciona Colón cu Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular por caminda historia lanta na otro banda na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curra di Baca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Waishon Lencha bira Nandi Seri Menervat a bira Trapsteeg Seri Thomas Henriquez ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay si Bin canta Bin canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarors, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Abira Eizerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordonastraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, Canta cu mi, ay si. Canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincón Bellaco, Canta cu mi, Anchi Caracas, Aisquine Casablanco, canta cu Nasquini Macatea. Esei ta mi amigo Seth Wright. Ya caba nos ta bay haci dies luna, nos ta bay drenta. Mei, yüni, dieskuater di yüli, dia di fecha di nasementu i tambe dia ku nos amigu Stetrait, un hòmber ku a bisa mi, ami ta muri dia mi nas, dia mi fecha di nasementu. Hòmber ku hopi forsa di universo, nos tin hopi kos di siña fo'i dje. E kanshon aki, mi a mustra bosnan, anto ami tin no di paga mi por nada. E problema di sirkulashon di awa ta fe ora kuminsá dèmpel, pasobra promé Caminda Bahia di Santa Ana, ora bo mismo stan Bahia di Santa Ana ta drenta bai paden, bai drenta Schotgat, na banda rechts ta bai Waaigat ku tambe nos a dempel basta kos, ke si si ke abri Waaigat i tin un par di kos klave ku mester hasi pa por hasié loke doñonan, direktor di Banko di Karibe kier a hasi. I asina bo drenta kaminda ta ref ref fòrt a wòke i denter nan ta tin un inham, un buraku ta bai aden asina ki nan pasa bai ful ful te Zakito. Ke desi di e awa ku ta tene Zakito limpi, e awa ku ta tene e mangrove limpi, Segun ku nos a disidí ku e viaduct ku ta tin pilar riba awa p'e awa di Bahia di Santa Ana sigui kore, ku un sabí, sea ta Yukoson Makamba den su masterplan, huntu ku un polítiko a disidí, òf un hulandes a disidí, nos ta kuminsá tapa tur kos. Anto a tap'é, a laga, a laga si esnan ku ta kòrda Como ta tin yen brug a laga un pida cu ta ta core di di mas o menos algo despues caminda e e e rotonda di di Refne e na Refi ta cu ta bay Renaissance djeinan mas o menos bay te na Caminda e otro rotonda ta, ta tin e pida gracht. Pasobra dje bon e awa ta drenta y e ta sigui move drenta e mangrove. No sé si nos ta hacer esey tambe. Anto ora tur e awanan bafa e seru y otro banda bia abou, cu tur e cloacanan cu ta mal arma, ta pupu ta drijf den e area ey. Anto ta e pupu a bay acumula den mangrove cu nos di Nos a limpi'é. Ken ta mira e rapòrt ku ta sertifiká ku e lugá ei ta limpia awor akinan? Nos bo laga Carmabi hasié, pasobra Carmabi haña e e pèrmit. Nos tin laga Carmabi hasi esei. Pasobra awor nan ta drenta, nan ta mira, epa, ora mira ato. E pipanan ta, awa ta seku, bèrdè, tur e pupu. Nan tin di komprondé ku si nan no atende di nos di G6, Nan mester a tende di Hulanda, pasobra nan tambe tin bon amigunan na Hulanda ku agendanan hulandes ta sigui. I nan ta supos di protegé nos medio ambiente. Nan no por permití ku bo ta chupa awa di nan bai bashé den nos lamannan, ku nan ta hasi research riba dje. Ta ei nos kuminsá ku sertifikashon di nos awanan na Kòrsou. Ke desir di nan mester a tende di Corendon, podisé Den komienso nan no paga masha atenshon ta ken hendenan di Corendon ta. Podisé awor ku nan sabi ku e ruman dje doño di Corendon ei nan ta sekretario general di kultura, ròl masha klave, ta un profes ku ta duna lès na universidat e ta kaminda kultura ku medio ambiente ta un ròl masha klave mes. Bo tin di kompar'é ku na Hulanda e ta sapateá. Anto awor, karma bes, un ingeving, epa, awa no ta kore. Un, un stagiaire ba min bis'é, loke nos tin tres aña ta bisa minister, yam'é ex minister, mi bisa minister Suzy Camelia Römer ka laba man, kontratá e abogado ku nos ta tin, p'e abogado no sigui bringa nos kaso. Anto e abogado ta un dje esnan ku ta bisa un boga riba medio ambiente. Bo a bis'é, Bo a pèrdè tur kredibilidat pa papia riba medio ambiente. Bo mester a keda ku nos. Pasobra e kos ku nos a bisa, nos no tin niun interes personal den dje. Nos no hay un depchi, ni a pidi un depchi. Nos a bisa si ta hasié, hasié bon. Bin ku e pipanan promé, drecha e pòmphuis, drecha Klein Hofje, anto ori bo ta hermétikamente pa bo krea un sirkulashon, anto bini ku un sistema ku bo ta permití awa, i e ta kosta sèn, pasobra awor aki nan nan mi splika bosnan unda e awa ta drenta. Nèt entre dilanti di e di dos pir, e pir pir Tula, Cruise Terminal Tula, E denter nan tin un nan a habri e awa ta limpi nan e ta drenta bai den pero e no tin forsa pa bai 40, 50, 60, 100 meter pariba. Anto komo nan no a drecha e mangrovenan na parti di Corendon tin un par ku zowenso mester wòrdu di trim pa e mata krese mas saludabel, pero tambe paña chèns pa yega na e otro porkeria ku ta e bounan. Limpi'é, anto kaminda tin e wachthuis, kaminda ku no keda laga ni polis drenta, ku ta kontra di tur regla internashonal. E bounan tin un pipa ku ta bai di fase unu pa fase dos. Fase unu ta di e área di Corendon pa yega na e área ku ta e área ku lamentablemente yunan di Angel Job a bende ku un desaroyo di hotel ku ki ora ku su hotel ku ki ora ku tin problema den turismo ta e mal operashon di e di hotelnan einan. Ke si ta e delastre hende ku nos por papia riba dje nos a bende hasta World Trade Center no International Trade Center ku ta ta fiesta ke kondishon ta ta traha den dje, ta tin un hortamentu di koriente di Aqualectra, nunka no hende mas un ke tende di dje, ta tin yen ministernan ka bai sinta ei denter nan ku finalmente awaki el a bira kantor di gobièrnu no, gobièrnu a bende kuné dos miyon, gobièrnu ta pag'é pa aña dos miyon. Dikon nos ta hasi e negoshonan asina aki? Ta mihó gobièrnu a pensa padilanti anto bisa no nos por usa esaki unu Pa e área turístiko, pone ofisina di turismo ei dentro nan, fomentá trade shows, fomentá insentivonan di reunion, duna ofisina di turismo einan. No, nos lag'é lanta universidat. Anto e a kana parti yen dòkter honoris causa. Tin yen yu Kòrsou ku haña dòkter honoris causa. Ami konosé un hende ku a bisa mi e ta tres bia dòkter honoris causa. Mi sa ke ta hasi bon trabou den nashon disi pero pero wak bo sa wak e otro banda paso si ora bo bai wak di ariba kon bunita otro banda ta ora bo wak dikon nan ke drenta nan ke kohe stadion di ref pa drenta e ora si ta duna e instrukshon pa krusa bin einan pero ya kaba ke kaminda Dios no tin bia karma ta kohe esnan ku traha plannan diabóliko pasobra awoki e turista ta baha fo'i cruise terminal krusa riba e kaminda einanan anto via dje karetera ku pronto ta keda kla e desvio di Hamelbergweg ta bai direkshon di Rodeweg bo ta mira nan na Colon bo ta mira nan drenta Rodeweg anto un dje plannan solido Ojalá ku nan lo logra ehekut'é ta esun di kombertí e edifisio di bieu di Seahorse enanan den un mix di aktividat di vivienda, kultura, partisipashon di hóben, iglesia, kitando e kosnan ku no ta históriko i kaminda por, pasobra e no ta historico, construi un boutique hotel cu ta integra, si gobierno ke bay den plan, pasobra bay gobierno ta para contra dje planinan, integra Sint Thomas College cu tur e posibilidadnan, bo por imagina bo e e forma nobo di ora bo baha, no pa bo bai hospital, sino ku un lugá totalmente ku parke ku ta permití bo rekreá i tambe ta sosialmente aktivo, asta lugá pa hendenan di edat grandi ku por ku ta kresiendo na Kòrsou. Atualmente ta bisa mi kos importante, na mi na mi kuerpo so tin bia no. Tiko bo ta kòrda e mulina ku a traha na rotonda kaminda bo ta baha bai koredor? Sí, mi ta kòrda. Pasobra mi ta kòrda ku komo mi ta konsehero di Reinche Martina, tur hendenan di man, nan kere mi ta man, no, mi ta nunka mi a vota pasobra mi sabi ta kiko hendenan aki ta hasi. Tur hendenan di man, asta mi amigunan ku ta den man, ku ta dòkter, ku a bira profèser, Nos ta sintá einan, nan a traha un pisina no, nan a traha un beton di un pisina olímpiko, pasobra segun nan ta bai buska tambe pa e nadadónan internashonal tambe bin landa einan. Mahoso! E molina di mas mas mahoso, ku no ta kuadra ku ningun vishon turístiko. Ni por competi cu e mulina na Aruba. Ora mi a bisa na esei nan di, homber, bo ta negativo. Mi ta negativo of mi ta realistico? Unda e mulina ta awe? Unda e mulina ta? Un kos ta duel mi, ku mi no a kumpra, pasobra mi ta yòn, mi mes keda traha kas, mi no a kumpra un dje vilanan, sinkuenta mil florin. Mi kasá tabata traha pa Yòn, Yòn Kout, no, na un dje makalarnan lokal, sinkuenta mil florin. Awor nan ta bende nan treshe mil. Ke si nos ta kòrda, no, esei no, Robert bo tin rason, esei ta mustraba atrobe no, ku nos ke hasi Kòrsou un kos ke no ta, anto niun hende no ta haña ta importante traha un makèt, pasobra a lo ménos APC a traha un makèt ku nan di awor nan ta buska otro arkitekto pasobra e arkitekto un te kos ei no, ora nan asina tantu krítika di hulandesnan ku e nan a kibra ku glasnan. E konstrukshon ei no tin nada di ber ku e bunitesa dje arkitektura ku UNESCO pone nos riba e lista internashonal. Nan di, No, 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 no. Nos no ta kita e statua di Piar. Kita nan ta bai kita e mand'é Molenplein. Kita nan ta bai kita e nòmber Plaza Piar hasié Waterfort Plaza. Yen hende nos ku no konosé nos historia ke ta partísipe den pensamentunan, ideanan vishonista ku ta pusha nos isla den un direkshon totalmente robes. Danki Dios APC si a traha un un maket. Anke nan di nan ti traha tur kos nobo. Pero nan bisa un de plan ku nan ke si, nan ke henter e parkeerplaats, nan ke tur e waterfort brokinan pa nan opera nan. Pero gobierno drecha nan. Ke si pueblo Ku bo sèn, tur hende ke pa drecha. Ke si di ta kumpra hotel pa ocho miyon, anto gobièrnu di Kòrsou pa binti miyon tin di drecha tur e waterfort boveneen. Ka sigur ta duna Monumentenzorg, Monumentenzorg bisa ya mi ta kobra 2000 eldu pa luna, anto e Rio Kòrsou no por ta den. Pero te Rio Kòrsou tin binti aña den ta Un di nan ta Ashley Mauricia. Anto pensando, esei a mas pregunta kritiko, pensando ku Ora habri e pasashi einanan pasobra den esaki si Fernando Gomez ta interesa yori pa incorpora Cinelandia, anto hasi un pasashi di manera cu tin un flow cu ora hendenan baha for di barco tin un cos ta chupa nan trece nan Den otro area ku no ta duchi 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 duchi. Dikon mi ta bisa duchi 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 duchi? E flanelnan di druk mi sa nan unda no ku fer bo boltu bruk aya banda nan olé ferf barata ta dal bo. Tur kos di prent afó. Masha poko obra lokal. Anto ainda un integrá nos artistanan lokal ku un tipo di konstrukshon ku ta konta di salpeter ta tin un intenshon di parti di Anthony Godet ku ta ta bon pero e material no tabata bon ku mihó material pa e yu di tera ta e promé ku ta kapta e fluhonan. Dikon ta e hulandes? Dikon ta Jantje ku Mietje ku Heertje ku ku Subrina ku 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 vrincha ta nan ta bai. Nos ta tin negoshinan di Sulbarana mas patras. No ta pone nada di muzik einan. Tur e muzik ta konsentrá. Kua muzik? Muzik hulandes. Awoshonan. Nos ta falta un vishon. Kada bia mi tin di duna Miguel Goede rason. Si nos no tin un vishon sigur di dies aña ku ta bisa esakinan te kona ku nos no mishi kuné, nos no ta laga niun hende mishi kuné, ni polítiko, ni ministernan, ni tampoko hendenan djafó, invershonistanan djafó. Esaki ta e e pensamentu ku ta trese partisipashon dje pueblo. Anto esakinan te kona ku nos tin di hasi. Anto stòp di konstruí, manera mi amigu Lionel Hayanga ta bisa, stòp di konstruí beton. Beton ta trese hende, ambiente ta trese hende. Ayera mi ta ta un caminda. Mi ta menciona e nomber, pero ta na Santa Rosa dilanti Zuidweg. Un restaurant nobo. E entrada di restaurant, ke si bo tin un, un lugar di sinta, bo tin un lugar di sinta, e entrada di e restaurant, na su banda rechts, 2 meters, tin entrada di. Un pet shop. Ku otro palabra, bo por ta sintá, mi por ta sintá akinan, anto hende mi tras ta pasa ku un kachó malu kargá ta bay hiba pet shop. Un por no shownan. Un por. Kachó por pasa kaminda hende ta kome. Kachó un por pasa i un bestia un por pasa kaminda hende ta kome. I un pet shop asina serka ta trese raton ku djaka shownan. Anto bo tin kushina no, wega bo santa hasi. Kasi ora nos ta hasi kon nos ta hasi un bes dos bes tambe. Nos tin di para pensa kiko nos ke logra, kiko nos ke logra. Hende ta bisa ke nan e proyekto na Piscadera patras a bira un luga abandona. Ke ta pasa hoy nan? Bueno, a paga e úniko proyekto ku a kana ta esun guia pa Parke Lucha di Libertad kaminda Henka dos plaka a traha e porta pa e artista lokal Abat ku tin su nifikashon. Anto parti patras e idea tabata ta pa guli e negoshinan ku ora no ta tin nada kreativamente e kas di piskadó na laman i nan krea un ambiente di komementu típiko lokal. Nan ke guli nan. I no lubidá tin e lucha pa e tereno di Aqualectra. Nos ta manera den e tempunan ya lucha pa tereno, meskos ku na Ukraina. Aki par dia ta ken ta bai bringa ku arma pa e kosnan ei, pa no hòrta tereno di pueblo. Ta hòrta tereno di pueblo, ta kèk do ta venga ku hòrtamentu di tereno di pueblo, no ta pone tereno pa pueblo por konstruí. Ta ku e kas di pueblo bai bendé awor akinanan, ku operadornan ku ta bai hasi negoshi kuné. Awor ku e idea a hecha ku nos ta mira ku e trabou ku Fundashon Ref na Otrabanda a bin ta hasi ta dunando su fruta pasobra e matanan ta krese. Otrobanda di repente hende ta mira su balornan históriko manera Seth ta kanta ku nos no ke realisá. Anto awor Sin un dede di Oficina di Turismo di ningun hende di turismo, nos tin for di Venezuela gruponan di turista asina mercado habri cla pa bin cana caminda Piar a biba. Anto ora bin cana caminda Piar a biba e ta sa na unda Brion tambe a biba, e ta sa nos pintornan unda nan ta ta, e ta sa nos parlamentarionan na unda nan a biba, e ta sa nos estadistanan unda nan ta ta, Doctor. Ami kier sa ku ta den otro banda mester bin e estatua pa Seth Wright, den Cartagena. No pasobra ta mi amigu, segun mi ta einan mester ta. Ke desir di awe tabata pa bisa bosnan ku den e masterplannan semper tabata tin chanchuyo. Esun di ma bai afó bin bèk mi di ku nan e e E airport aki nan ta un desgracia. Anto bo mira, bo ta negativo, ta negativo. Kesi ora pagatino tambe ora nan ta yama hende nan negativo no. Bisa berdad tambe ta negativo. Ata nan mester a drecha e airport a tuma nan ku mi mes a biba binti aña, a tuma nan binti aña pa drecha e bai bek riba esun bieu. Un ta mihó pa traha un plan djes un bieu incorpor'é di e mesun vei, e mesun e mesun construccion y nan lag'é bin pariba. Ata un hende a duna gobierno mericano cu hulandesnan henter despues di aerocargo, henter e area a bira areanan militar. Dikon? Nos no ke ta un pais di pas? Anto mi a mustra bosnan den e video, mi ta bolbe pas'é, nan ta bolbe bisa mi pas'é si ora mi kaba mi ta bolbe pas'é. Mi a mustra bosnan ku e gruponan ku tin di protegé kos tambe ku ta sali bringa, bringa Francisco, bringa doño di Cindelandia, no? Nan si un hinka stroomzicht aden. Nan hinka stroomzicht aden. Anto awor bende stroomzicht? Awel, danki Dios tambe tin e potret nei. Dòkter Engels un ròl klave, no solamente komo dòkter, komo pintor, komo eskultor, komo esun ku ta tin gruponan literario, komo ideanan nobo manera Curaçao Museum. I komo riba e edifisio ta tin un kantidat di kos di mozaik, mi ta kere ku a lo ménos ora bo a bend'é lo bo a bisa ku si ta bai basha ku e abou bosan ta bin ku spesialistanan spesial pa konservá e mozaik neinannan, e bòrchi di dòkter Engels, e mozaik neinannan ku ta tin. Ami tin potrèt di nan. Famianan bai eens rosa nan a rosa kos basha bou. No ta straña mi par dianan e e pinturanan i e beeldhouwennan ku tin, eskulturanan ku tin den murayanan ta disidí e kos ta bunita. Basha bou, saka nan, mètser kos, mètser kos. Pone un kos moderno banda dje. Pasobra pone regla p'esei. Nan dia ta kai pafó di e lista di UNESCO. No, shona, masnan ta muchu wega. Vriendjes politiek. Awor a bendé pa miyones, no. Ta, ma pabien, pabien. Pero e ora abo no mester ta den ningun nada di konservashon di kultura pasobra bo no ni a balorá kos di bo mes kasá, mama, tata, ku ta ta asina un balor históriko grandi pa nos. Ku ta pegá na awa. Awor tambe ta fafelu. Sí, ami dan yo ami ta saka potrèt. Mi a bisa boso nan, e hendenan ku ta balotá, mi bisa, ay no, koe kèns ta saka potrèt. No kontrat'é, no kontrat'é, no kontrat'é, no kontrat'é. E tin boka muchu grandi. Ami si ta saka potrèt. Mi ta registrá den tempu, mi ta bai manifestashon, mi ta saka ken t'ei, mi ta bai konmemorashon, Mi ta sa grupo A no ta bai grupo B, esunnan di Tula no ta bai esunnan di Brion, di Brion no ta bai esun di Piar, Piar no ta bai esunnan di Tula, di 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 niun no ta bai esun di Doctor Frumencio da Costa Gomez. Awe ni nacionalista no bai. Ma mira seis pipiti hende. Bo por imagina bo pa tur un doctor den un ceremonia di conmemoracion Bo no por a haña un grupo konsiderabel di hende einan. Bèrgwensa! Shakutu, meskos. Na pòstkantor ei, kaminda hopi hende ta bisa, bai bo sa kiko no? Bo no a honra Wilson Godet ku un statua manera ta dekapitá e ta riba un ko. Ta un E statua completo e homber ta merece homber. Pero yo di semper ki dia ta bini cu un plan di maneho nacional di mantencion di nos estatuanan y promocion di estatuanan di heroenan clave con nos ta mantene y cuida nan. Ata na sueco tenchi nan ki ora cu bo pasa no un desaster esun di Nos un di nos hendenan clave cu di seis kita un ta cero. Seis kita un ta cero. Ki dia nos a usa e quote ei? E quote mester ta un caminda skibi. Ki ora nos ta investiga pa nos sabi na unda Piara biba, pa nos sabi na unda Guzman Blanco su cas tabata ta, of yega den archivonan anto haña e tekeningnan pa nos tin e documentacion ei y e y e y e landhuis Groot Davelaar caminda tambe el a biba. Ki importante ki rol nan ta hunga pa nos por conecta cu nos hendenan, cu nos cantante cu ta respeta e poeta cu ta papia di di Pierre Lauffer, Luis Daal, Luis Daal tambe a biba na otro banda. Y asina nan, ora nos conecta cu hende nan, nos ta sa mas di nan, con nan a mira e cosnan, nos ta comprende e cosnan cu nan papia di dje y nos ta comprende e historia mas miho. Anto ora nos tin un identidad cu nos por proyecta no. Pero si nos laga e hulandes drenta basha nos stadion abou cu tin asina tanto cos pa hacié un museo cu por bende reliquias cu ta sostene su mes si e ta multifuncional. Ta placa lo manda cu e fundacion lo bisa wel no basha e cos abou numa na nos dos placa traha un bon stadion di di baseball pa nos. Anto e pregunta ta dicon duna e yunan di tera ta sen a pidi nan bo e mesa? Un kos mi ta tuma e yonan di tera na malu. Ami ke mi yonan, sea komo mi ta pitcher. òf komo mi ta rekonosé internashonalmente ku mi mionnan, ku mi chèns di afschrijving na Merka, lo no a pidi gobièrnu nada. Hasi lo mi a hasi mi kontribushon konkreto ku mi vishon pa Kòrsou. E ko di pidi gobièrnu un kos ta hinka ku gobièrnu su hendenan ta pidi bo e ke un kos boi mesa. Ki ora bo pidi un kos, e hende ta bay tarda bo pasobra e tin otro agenda. Un duna masterplan, bo ta papia di master, no tin masterplan pa hasi e stadion ei riba nivel internashonal. Esun no sufisiente tambe, ke a para? Nan ta mata e notisia, nan ta paga pa mata e notisia, reporteronan deportista keda boka kayao, pasobra tin hopi di nan ta por el dinero baila canta el mono y baila el mono. Y tin ta cu pon poco dinero bailan. Dicon mi ta bisa esey? No pasobra un ta tin un master plan tambe. Si esun cu tabata bay haci West End, cu el a logra basha abao sin cu nos a haci nada cu ne basha aya riba nan tambe abao, cu awor a bira parkeerplaats pa e negoshinan na otro banda, Stella Maris, West End. Ainda awor aki tin un desaroyo di West End, pero ta tin un burocracia di di red red flag bestial entre gobierno cu e desaroyador. Un di nan dicidi bay mes sin trece cos den publicidad. Asina conta tiempo, ni contesta nan ta contesta pasobra tin otro plannan di otro hende cu ta manda cu placa pa e conan eynana. Mende ta bisa mi asin, Piar su kas ta riba e tereno bashí tras di buurtcentrum otro banda. Si tin mas hende ku a aserká mi, nan a bisa mi nan tin relikia tambe pa bende, pero ya, ami tur koko mas si ta ku mi mes sèn, ami tin relikia pa kumpra. Ta yega momento ku si nos ke hasi e área ei sentro di Piar, hendenan ku tin relikia ei nan no bende ku niun hende, keda kuné, pasobra despues bo ta invitá E turista pa bin den bo kas bin wak. Esaki tambe mi tin di piar of ta di Bolivar of di pintura whatever. No bende koni niun sèn un ta bal e balornan grandi di kosnan. Pasobra mi a komprondé for un dia famia Martesnan ku den un dje murayanan den komamentu haña un kantidat di kos skondé den un dje murayanan grandi ni. No sabe esei, no sa registrá nan. Shonnan, nan mi bolbe pone meskos ku mi a bisa e hendenan e tempu ku nan a boikoteá e masterplan di Adriaan Schrier ku si a kere den pueblo, ku el a bisa ora for di Marie Pampun asina aki bo por kana asina aki, bo ta bo ta drecha e tuberia di porkeria ku ta bini ku ta basha muchu serka di laman hib'el mas leu òf deshasí di dje di otro manera, anto bo ta kana riba un strand ku ta bai for di Marie Pampun te Waterfort. M'a sali mesora den mi programa anfitrion na Radio New Song, na Radio Hoyer, m'a bisa nan, Shanan, no bende bosnan kas na Marie Pampun. E hendenan ku no ke pa e desaroyo bin a a mata e desaroyo pa nan por kumpra bo propiedat. Mes ku mi ta bisa bo, abo ta den e kasnan di FKP, buska abogado, buska abogado pa niun hende saka bo fe di e kas enanan. Bisa bo no, mi ta na bo koma mihó, esaki kas ta un chikitu, mi ta na bo koma mihó, bo ta hasi un frishider, bo ta un stof. No laga nan saka bo for di ref. No laga nan saka bo for di ref. Ta bosnan ta kurason di di nos sentro di siudat. Mi ta bisa kurason di sentro di siudat pasobra ora seis or dje tardi bati, Punda a muri. E úniko dum dum, dum dum, dum dum ku tin ta na otro banda. I asina ainda por mihó ke si no laga nos hendenan sali for e otro banda. Si no bo ta haña mesun kos ku a pasa ku Punda ku nan a kere tur kos ta duchi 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 bende bende bende. Antes esnan ku ta bende no ta komprendibel. Si nan no gana plaka na Kòrsou no, nan tin negoshi na Gran Canarias, na Tenerife, bira bin abou, nan tine na Colombia, nan tine na Venezuela, nan tine na Trinidad, Grenada. Tur e islanan, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Miami, Panama. Ke si ta den total di nan, nan tin di gana hopi sèn. Si Kòrsou pèrdè aña ki nan sobiet. Pero nan ta keda ki nan si paso ta un monopoly nan ta hunga. Anke ñuende ta bin kumpra nada serka nan paso e kos ku dia ama bai afó ku mi a bin bisa nan na 1986 ku e merkansia inferior ku ta bin fe India ei nan e kalidat ku Kòrsou tabata konosé pa e butik di Karibe pero tambe pa e shopping center di e merikano ku tabata bin riba e barkunan di karga di antes ku ta tin shen top kamber pa hendenan ku ta keda seis shete luna riba asina tantu plaka riba e barkunan aki. Nan ta bin kumpra kinan masha masha hopi kos. Bo ta tin Spritz en Furman. E kalidat ei nunka mas nos hañ'é. Ta wak nos tin e imitashon di otro lugánan, pero e volúmen ei no ta ser kousá mas pa e pasahero di krusero pasobra e tipo di hendenan ku ta biaha ku krusero tambe e profil a kambia. Ke desir di shonnan? Un nos mester sabi unda e volúmen di hendenan ta i si e tipo di turista a kambia, ta kiko si e ta interesá den dje. E lo no ta interesá den kosnan di shen, doshen, treshen, kuatshen, sinkoshen dòler mas. E ta interesá den otro kosnan sí, kosnan kultural, kosnan artístiko, dies, binti, sinkuenta, shen dòler, sí, eseinan sí. No mete en Curaçao traha na Colombia òf traha dor di Albert Heijn. Esun, esun, bo sa bon bon kimi ke mende Albert Heijn di Kòrsou traha na China. Paso asta desei nos leinan ta robes. Nos lei ta promové ku si ta kosnan di artístiko bo ta haña kòrting, pero e kos ku e artista mester na Kòrsou, ku ta fèrf, palu, e kosnan ke mester p'e traha e obra di arte si no ta eskluí e no ta haña kòrting riba dje. Te esei mester haña kòrting pa su produkto por haña made in Curaçao. Pero mester tin un kos ku ta sertifiká e made in Curaçao, ku ta ora bo ta kumpli ku tal i tal i tal tal kalidat so lo bo por haña e sertifikashon einan. Bo ta asina bo ta pone un tax adishonal riba tur kos ku ta bin for Jamaica, for Santo Domingo, for e otro islanan. Di manera ku si hendenan ke kumpr'é, ok, nan tin di paga un pida adishonal ku ta bai pa tax pa pueblo di Kòrsou via di su gobièrnu. Nos no tin mester dje manera ku nan ku nos a sigui riba dje. I e masterplan ku ñu hende sa tur hende ta purba moda di hasi ora nan bira minister nan kos bira bai laga kos. Ata e masterplan, e masterplan ka kuminsá ku asina tantu problema ku te ainda ta kousando un eks prome minister tantu problema asina nan. Ku ta e negoshinan skondí ku a disidí nos ta traha un masterplan pa e playa di pueblo, e úniko playa bunita ku asta den promoshon internashonal nan ta usando den promoshonnan internashonal i nan komo di nan komo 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 un playa ku ku ta di un otro pais no ta di nos. Anto henter e área ke desaroyá pa apartamento esaki. Nan posishoná nan mes. Nan a haña e konseshon. Despues nan a bende. No por ta asi no. Despues ta hasi dam. Si no. Pasobra tin mas hende sa dje plan ei no. Nan tambe ken pida di e e bolo ei no. Tin mas, bo tin mester i meses bolo no. Nan ta disidí, ah, bo sa kiko no, dje hende nei no tin un kantidat di hende ku tin desventahanan ta konosé mi pa nan bisa ku bo a ofendé nan ku ku tin ku tin kebrantonan òf ku ta hende nan no mankaron ku nan tin desabilidatnan físiko. Amo nan traha un brug ku ta bai Westpunt lora bin pasobra Carbono e brug mester ta largu pa bo kobra un kos ei do. Pone riba e santu Ku te den prome 30 meter di santu nunka bo tin mag di konstruí ku beton. Shonnan. Despues ora bin protesta nan di nan sai nada dje koi. Aba shé bou. Nan di no, nos a warda tur kos si. E ta para einan ainda pa por reusá. Awel te awe. Un dia lo bo ta bai tende mas di mangrove anto lo bisa caramba. Pero ta bai yega un momento tambe ku esnan ku ta saka nan kabes Manera wak ku nos ta bisa bo wak, mi ta bisa bo ku Henk Jagersma, Jagersma ei nan. Ami duna su nòmber na papiamentu. Henky mama di e hendenan ku ta yag. Henky mama di e hendenan ku ta yag ei kier sa ke por bin hasi toko den toko akinan. I si Henk por hasi, Henky por hasi toko den toko, dikon nos hendenan no por hasi toko den toko? Henk tin toko den toko? Henk ta makelaar? Henk ta miembro di pensioenfonds ayafó? Henk tin relashon ku nos pensioenfondsnan akinan? Ki relashon? E ta bira nan konsehero? E tambe ta den desaroyo di pensioenfondsnan ku ke desaroyá ex Plaza Hotel i nan? Anto su pechi komo hòmber den área di vastgoed. Su negoshi na Hulanda ta eksistente ainda, e ta skibí na Kámara di Komèrsio i nana ki ròl e tin pa ku loke ta sosodé na Kòrsou. I komo el a move riba politik, kiko ta su ròl ku polítikonan na Kòrsou? Polítikonan na Kòrsou sa ku tin Henky, mama di tur e yagdónan, tambe ta as den wak e kos ku Hulanda ke pa tuma lugá pa e plan ku nos no a mira. Nos a mira ya masterplan ei di Hulanda. Ora kabe hasi koi ta pa ken i kiko e yu di tera ta haña? Aki dies aña, aki sinku aña, kon segun e vishon ei movida ta? Òf lo bini ku meskos ku na ántes ora bo kabi kumpra bo kuminda di piská? Ku bo ke subi bay kana na koredor bo ta haña halo bo wak meskos ku na korenda bo por subi kinan esaki ta area di tur hendenan ka traha hotel akinan ta nan turistanan tin di bay nan anke ku e gobièrnu nèt den pito di elekshon a kore traha un playa chikiti nan en keda klashanan bay bay kabe a traha hut en keda klashanan bay kabe trae. Kuantu sa bai pèrdí? Ken a kontrolá? Ki e kalidat ta ta? CFT kisa? CFT kisa? Anto kuantu sèn a bai pa bai buska na Hulanda? Nos ta kòrda ku meneer Cooper di ku e tin mester tresha mil mion. Despues di no, e mester sinkusha mion. Awor ke ke bai, e ke bai pidi ocho mil. Ta ocho mil nos mester pa hasi kiko? Paso e konstrukshon mes einan ku nos ta gaba no. Un ta yu Kòrsou ta trahando, nos ta trese nan fe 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 region primordialmente for di Colombia. Awor si bo ta paga nan hustu, no tin problema, pero ta paga nan hustu. Tin bia ke paga nan na Colombia na dòler, dos bia di loke nan ta gana einan, pero ku ta ménos ku nos mínimo nashonal. Venezolano meskos. Ki ròl SOA tonga den dje? Ki ora ta bin transparensia pa nos wak ken ta pidiendo pèrmit, publikashon, ken a duna pèrmit i pakiko a duna pèrmit? I si falta kòki, ta konbin nos un ta sa ku ta bai tin mester kòki fei seis aña pasá ora bisa den e desaroyo nei ta bai bin Marriott, Courtyard Marriott, ta bin Corendon, ta bini despues Sandals. Òf a bai eens for dje orinan ku ta permití nan trese nan hende for djafó. Anto ta esei ta e preguntanan ku ami ta hasi. Un tin transparencia pa cu hasta a mustra pueblo e e e e e contract bisa tende ki mi ta duna Sandals permit pa e bin cu top kok kok sinku strea kuater strea tres strea nan ta keda tres aña nan tin como next tarea pa train nos ta duna nan e kokinan riba e nivel aki y nan tin di incorpora e kokinan pa finalmente aki sinku aña nan ta tuma over eynan. No pasobra nos a bay eens na Kòrsou ku meskos ku Ukraina ku Rusia ta den guera ku otro ta un nos a lagi aseptá un mínimo loan pero ta paga e kòki ku e kès ta bin e otro ta bisa no mi ta paga bo dies florin mas tantu e kòki a bai sega bo despues ta bin un otro ta bisa no pero ami ta paga bo binti florin mas tantu asina un ta keda hòrta kos de kolegialmente ku otro daña e spiritu kolegial ku otro ku tin di nan asta ta bandoná chata. Awor ta tur mester koki. Nan ke mendi, si Sandals haña, Corendon mester haña. Awor Corenders a hasi su mes e pregunta kon bin su tradónan bai trapa Sandals? Ta debí na su maneho, e maneho di dje ta bon, e ta tradó friendly, òf ta pasobra e ta trata e tradónan di tal manera ku e no ta kumbiní e tradó. Ta ora ke ta hinka nan den trabou, paga nan koi kèns, anto si nan ke, ata e porta einan. Anto wou nan kore bai Sanders ku si a paga nan dies sinkuenta. Anto warda nan garantisá. Ken ta kontrolá esei? Ke si segun ku nos ta hasi nos masterplan gaña pueblo ku ta pa pueblo haña trabou, nos ta kontrolá si pueblo ta haña trabou? I kon ta hasi ku ta trata nos hendenan bon? Pa un lanta momento ku ta lanta un wèlga na Kòrsou pa motibu ku awor ata nos ku yen hotèl nobo, ata nos ku e hotèlnan yen yen, ata nos ainda den segundo kategoria, nos por bira kategoria uno te ku awe, pasobra un hende por trae leinan, anto ku finalmente ta start un kantidat di wèlga ku ta pone nos kara na bèrgwensa. Pero lucha na hustu. Parece ta mi preokupashon grandi awe ku e desishonnan na Rif Mundu Nobo ku Jaro. Bo ta spierta. No laga ñuende bin blendu bo ku sèn. Pasobra bo propiedat ta bai triplifiká i kaminda bo ta einan ku nan ke, abo kuminsá join bo organisashonnan di bario. Awe tardi sinkor tin reunion. Bo sa ta na unda. Habitantenan di Ref yega. Si esnan di Mundu Nobo ku Jaro tambe ta sinti ku laga nos tambe kuminsá get organized, tuma kontakto ku esnan ku ta na altura di kiko ta pasa i kon nan ta pasa. I ku esaki mi ta rekordá bosnan riba petishon di tur hende e kanshon Otro Banda pa bo sa ta dikon Henky, mama di tur yagdó, ta yag riba e ta yag den den e kampo di Charlie Cooper. Nan di mester bolo. Ta yag ei denter nan pasobra ke bashia abou pa duna nan hendenan e ko pa nan mes bende. Tin ta komishonnan ke tin ku ke una bes ku bisa ta bai bende nan ta bende. Anto si por nan ta kumpr'é pa bende mas karu ke si di nan ta rebendedor. Anto ora e kampaña kuminsá na radio Importancia pa basha un edificio. Ta bon tin bia den desaroyo economico di un pais cu cosnan cu nos a pega nos curason emocionalmente cune pa nos ta realista cu tin bia cu nos tin di yama yo mescos cu hende ta muri nos ta yama yo pero lo nace otro cosnan mescos cu palonan cu no ta crece bon bo tin di kap nan pa bo haña otro tipo di cosecha anto nos ta mira e importancia pa kap kita stadion di Rif. Paso esta tanto cos bunita, esta tanto hende ta bay trabou, esta tanto colombiano ta bay trabou pa construi, esta tanto ingeniero ta trabou pa construi, esta tanto dominicano ta trabou pa construi, esta ta, paso den yu so pa hacié. Paso nos manda busca nan fe Hulanda, paso Hulanda di baha nan prijs, paga nan koe kens. Anto te grupo ke paga ta ta willing pa cobra koe prijs. Esta tanto hende blanco ta bay bin den biba den Punda, esta tanto conocimento internacional, esta tanto proteccion di seguridad, caminda esta tanto turista bin caminda yu Kòrsounan no tin no di bin mas. Ora bo tende campaña ninan, dos cos bo tende haci. Sabi cu ta Henky, mama di tur e yagdónan, of gobierno, VVRP, KMN, ta haciendo e campaña einan pa bisa bo, ey, tende aki, pa desaroyo mester basha cos abou, haci otro cos. Ta p'esei nos ta drenta tambe, so nos a pidi FKP bende e casnan, anto nos tin un formula, nos ta bende na un prijs mas alto cu tal hende, pero e tal hende wak ta ken, ban ban desamascara ta ken e tal hende ta, kico ta nan plan. I si ta bèrdat ta bai saka e yunan di tera for dje área nana, anto hasi henter e área ei bèrdat manera ku Hulanda. Ora nos sa ku Hulanda a faya e konsepto, ora su doño a mira e kosnan ku falta, finalmente el a faya. E konsepto ta bunita, karu, faya. Ku tur e plannan, ku tur e trabou impreshonante ku a tuma lugá. Pasobra mi a nase den Langestraat, kesi mi sa kon e verpopering a tuma lugar. Hasta mi ta bay vrij den den e kura. Ta kon nan ta yama e kura ei? Anyhow, ta tin un kura einan ku e den ta bay vrij. A kambi'é kompleto. Pero no duna un turismo ku ta deha. A ni kumpra nan ta kere kumpra hotel. Anto awor nos tin un museo del diablo. E pregunta ta, tin asina tantu material di otro hende, kita e para dje material ninan? Kita e para dje museo ninan? Nos e tema di sklabitut ku ta un dor den wowo di hopi hende, mare nan por e e e e museo por bai fayit. Ke desir di ban wak kiko si no ta start un guera entre Henk i mama di tur e yagdónan na Kòrsou ku nan yama esun otro ku mester ku meses bolo pasobra kada un lo tin otro interes. Anto ban wak si Hulanda ta bula e pustema finalmente pa bisa no nos ke pa tal kos tuma lugá. Make it happen. Anto meskos ku koho pas'é den tròt di pueblo di Kòrsou inkluso dje fundashonnan. Yo sa ku e fundashonnan ku si ta doño, si ta mira e balor di e stadion i nan no laga plaka ta e kos ku ta move move nan i nan relashoná esei ku e atentado kontra henter e spiritu di otro banda ku nan ta para i boga p'e. Ban wak i nos ta konkluí. Danki pa boso atenshon. Nos ta konkluí ku otro banda. Apresiá i mira dikon e masterplan aktual ta fayando. Permití mi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permití mi menshoná Colon ku Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Ur caminda Historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curra di Baca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta cu mi. Trapsteeg, Seri Thomas Henricus ta Klipstraat, Calle Winky Pader, Conscientiussteeg. Ai si, canta, canta cu mi. Cana otro banda, mi fio. Cana aria, cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Javarors, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Adira IJzerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordonastraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ai si. Canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincón Bellaco, Canta cu mi, Anchi Caracas, Esquina Casablanco, canta cu Naskini Macatea.